Iesu'n dweud ei fod yn mynd i farw. Roedd rai pobl oedd ddim yn Iddewon wedi mynd i addoli yn Jerusalem adeg gwyl y Pasg. Dyma nhw'n mynd at Philip, oedd yn dod o Bethsaida, Galilea, a gofyn iddo, Syr, hoffem weld Iesu. Aeth Philip i ddweud wrth Andreas, ac wedyn aeth y ddau ohonynt nhw i ddweud wrth Iesu. Ymateb Iesu oedd dweud fel yma, Mae'r amser wedi dod i mi, mab y dyn, gael fy anrhydeddu. Credwch i fi, os nad ydy hedyn y wenydd yn disgyn ar y ddaear a marw, bydd yn aros fel y mai, yn ddim ond un hedyn bach. Ond os bydd yn marw, bydd yn troi yn gnwd o hadau. Bydd y sawl sy'n meddwl am neb ond fe ei hun yn colli ei fywyd, tra bydd y sawl sy'n rhoi ei hun yn olaf yn y byd yma yn cael bywyd tragwyddol. Os dych chi am fy ngwasanaethu i, rhaid i chi ddilyn yr un llwybr am i. Byddwch chi'n cael eich hun yn yr un sefyllfa a fi. Y rai sy'n fy ngwasanaethu i fydd Duw. Fy nhad yn ei handrybeddu.